Юлдашар, чи меслят хьайивал, чна отчётрихъ яб гузва, къе отчёт архитектурадин ва жилищно-коммунальное хозяйстводин отчёт ава, гьакӀ гьисаб. Авунвай кӀвалахар, агалкьунар. Гьихьтин месэлаяр ама, Виталий Грамдинович, буюр, регламент хуьн тӀалабда, заз чидайвал за 10 декьикьа бес я квез. Точно? Буюр. Отдел архитектуры, строительства и жилищно-коммунального хозяйства, чна вопросар ийизва строительстводин рекьяй, архитектурадин, жилищно-коммунальное хозяйстводин рекьяй и социальное развитие. Вири направленияр чи ихьтин объёмныяр я, более тщательное внимание кӀанзава, абур вири чна руководствоваться ийиз, кьиле тухузва. Отделди кӀвалахзава чи утверждённое положениедин бинедаллаз, авазва должностной инструкцияр вири специалистриз, кӀвалах дуьз кьиле тухузва. Чна чи отделда 16 муниципальная услуга оказывается. Ибур язва выдача градостроительного плана земельного участка, разрешение на строительство, разрешение ввод в эксплуатацию, рекламная конструкция эцигдайла, уведомление о начале строительства, о завершении строительства домостроений, признание аварийным, перевод жилой, нежилой и мад гьа ихьтин гзаф. 20 лагьай йисуз чи отделдиз атанва 1250 заявление. Ибурукай 90 язва протокольный порученияр главади, 185 язва обращенияр атай заявителрилай, и амайбур язва вири министерство, ведомствойрай атанвай обращенияр. Виридаз вахтунда жавабар гузва, чалай зависит тушир сад-кьве письмо хьайила, абур са чуть задержка жез. 20 лагьай йисуз, 2020 лагьай йисуз чи отделди ганва 26 разрешение на строительство, ганва 36 разрешение на ввод объекта в эксплуатацию, ганва уведомление о начале строительства домостроений частных 28 и о завершении уведомленияр ганва 35. Мад ганва чна градостроительный план земельных участков 28, архитектурно-планирующий заданияр ганва кьуд штук, 2020 лагьай йисуз чна 22 мечетдиз разрешительный документацияр выдаватьнава, гьабур узаконить авун патахъай, гьабурукай са кьвед-пуд квачиз, амайбуруз виридаз правоустанавливающий документар къачунва, къенин юкъуз абур вири учётда авазва ЕГРН-да. Амайбурни чи планра авазва ФАП, СДК-яр и административный зданияр, и алай йисуз гьабурни правоустанавливающий документар къачуна вичи узаконитьдайвал. Тухвана чна 20 лагьай йисуз кьуд заседание градостроительный советдин, гьар жуьредин вопросар килигна чун строительный рекьяй, архитектурный рекьяй, протоколар, заключенияр авазва. 2020 лагьай йисуз 11021 квадратный метр жилья в эксплуатацию ввели. И в настоящее время эта площадь составляет 1 231 000 квадратных метров. Яни са инсандал къвезва районда, гьам расчёт авурла, 22 квадратный метр. Идалай гъейри вахтунда Минстройдиз, Дагстатдиз ва архитектурадиз, прокуратурадиз ва амай министерство, ведомствойриз вахтунда отчётар гузва. Алатай йисуз идалай гъейри чна архитектура-строительный рекьяй тухванва рейдовый мероприятияр, градостроительствода авай нарушенияр чна вири протоколироватьна хьиз, кхьена 50 предписание. Ибурукай 30 гъавурда кьуна нарушителри чпи устранятьда вахтунда, суд дурумрал вегьенач, авай кимивилер акъудна. 3,6 статьядай чна фейи йисуз кхьенвач, вучиз лагьайтӀа ам упразднитьнава гьа статья КоАП-да, 3,6, Народный собраниедал кьабулнавай маса решение чаз акурла, ада чаз авач. Ирид материал чна ракъурна суддиз, гьабурукай исятда силисар амазма. Архитектурадин рекьяй лагьайтӀа, чна и 20 лагьай йисуз гатӀумна разработка и внесение изменений в документ территориального планирования. Яни 11 сельский поселениедин генеральный планар разработка ийиз чна контрактар кхьена, и авай правила землепользованиядиз герек тир дегишвилер тваз закондихъ галаз кьадайвал. Распоряжение главадин бинедаллаз чна акъудна хьиз технический заданияр 11 поселениедиз, генпланарни и ПЗЗ-яр авун патахъай таргарал акъудна. Ина выигратьна муьжуьд генплан поселениеди Ставропольский ана, муькуь пудаз и чи местный республиканскийбуру. КӀвалах кьиле тухванва, исятда къенин юкъуз вири кӀвалах куьтягьнава, са Улугатагдин материал полный зак гвач, амайбур вири публичный слушание проходитьнава, Согласованияни проходить республикада, главархитектурадани, Минсельхоз, Минстрой, вири министерствара. Исятда чна абур и гила жезвай следующий сессиядал, собраниеди, депутатрин районди, гьамар утвердить ийиз гьазурна решенияр. Проект решения чна ракъурна председатель собраниедиз. Муькуь амай кьуд поселениедиз чна 2000 годдиз разработанныйяр ава чаз поселенийриз, ама Касумкентский, Ашагастальский, Герхановский и Новомакинский. Авазва чи райондиз схема территориального планирования 2010 годдиз кьабулнавай, гьада дегишвилер тун патахъай алай йисуз чна герек тир постановленияр акъуднава, гьа кӀвалахни гъиле ава исятда алай вахтунда. Яни гьабуру дегишвилер тун патахъай герек тир вири мероприятияр кьиле тухузва. Авайди поручение Президента Российской Федерации ва гьакӀни федеральный закон для разработки комплексной схемы организации дорожного движения ва комплексной схемы организации транспортного обслуживания населения общественным транспортом. И вопросдай чна договор кхьена Челябинскда предпринимательдихъ галаз, гьада кӀвалах куьтягьнава, исятда Минтрансди чпи замечанияр чаз гъун хъувурла, гьабурни чна ракъурда гьадаз доработатьдайвал, ахпа утвердитьда чна абур постановлениедал главади. Куьрелди рахайтӀа, жилищно-коммунальное хозяйстводикай авай тир указ Президента Российской Федерации 600-й об обеспечении граждан Российской Федерации доступным и комфортным жильём и повышении качества жилищно-коммунальных услуг. И рекьяй чна герек тир отчётар постоянно гузва, тухузва заседанияр жилищный комиссияди, анал атай учётный делаяр советрай абур чна вири килигна хьиз, если дуьз яз хьайитӀа, авай требованийриз соответствовать хьайитӀа, чна абур ракъурзава министерствайриз, Минстройдизни, Минтруддиз. ЦӀинин йисуз чун, яни алатай отчётный йисуз, 20 лагьай йисуз чун килигна вад деладиз, ибур тир инвалиды, имеющих детей-инвалидов и первой группы инвалидов. Вад дело чна ракъурна Минтруддиз сертификатар гудайвал. Аваз закон Республики Дагестан 4-й о категориях граждан, имеющих право на получение жилого помещения жилищного фонда. И рекьяйни герек тир кӀвалах чна тухузва, списокар чаз ава, цӀинин йисуз чна абур обновить хъувуна, актуализироватьна хьиз ракъурнава и январди 30 лагьай числодиз. До 1 февраля абур гана кӀанзавай списокар тир, гьабурни чна вахтунда агакьарнава Минстройдал. Фейи алатай 2019 лагьай йисуз ганва вад касдиз гьа рекьяй, 2020 лагьай йисуз ганва пуд ахьтин хизандиз. Идалай гъейри, 2020 лагьай йисуз кьуд сертификат ганва чна семьям вынужденным переселенцев из Казахстана. Афганистандиз, са сертификат Афганистандиз ганва, да. Газди, газификациядин вопрос патахъай лагьайтӀа, 2019 лагьай йисуз гатӀунвай тир Дагсельхозстройди газификация Ашага-Картас, Юха-Картас. 20 лагьай йисуз гьабур куьтягьна, акьалтӀарнава, исятда документацияда вири герек тир чарар авач лугьуз, гьабур гьелелиг пуск газа хьанвач. Чи контрольдал гьа вопрос алазва, постоянно заказчикдихъ галазни, подрядчикдихъ галаз чи связь авазва. Буквально фейи хемис къуз чна зенгер авун технадзордихъ галазни рахана, абуру чаз гаф ганва, и февральдин эхирдалди чпи вири вопросар куьтягьна хьиз, газ гудайвал гьа кьве хуьруьз. Ичина комплексный программа федерального развития сельских территорий, газ гатӀумай 20-й годдиз, гьанани къенин юкъуз мероприятияр куьтягьна, исятда сдачадин вопросар ава. Алай йисуз кутуна пландик газификация КӀахцуг и новый микрорайон Эминхуьр. Электрификациядикай рахайтӀа, инал за совещаниедални более подробно лагьайди вири гьихьтин тӀал квал алай чкаяр, куьрелди за лугьузва, чи районда электрификациядай проблемаяр гзаф ава, ава трансформаторный подстанцияр эскибур я, йисалай йисуз кӀвалер, микрорайонар гзаф жезва, гьакӀ хьайила абурувай ам жезвач снабжать ийиз полный вичи соответствии действующему законодательству. Авазва чи всероссийский ученияр тухвана хьиз кьабулна чун кутуна кьве программадик. Гьана кутуна 20-й годдиз 16 миллионов, 21-й годдиз 72 миллиона, 22-й годдиз 75 миллионов, 2023 годдиз 306 миллионов, 2024 годдиз 205 миллионов и 2025 годдиз 200 миллионов. Яни и программаяр рассчитанный язва 2020-лагьай, 2025 лагьай йисалди. Общая сумма иник квазва 900 миллиондихъ агакьна хьиз, финансовые средства. Идалай гъейри кьвед лагьай программа ава чаз, программа по снижению потерь электроэнергии в электросетях на территории района. И программа рассчитанная 2018-2022 года. Иникни гзаф хуьрер квазва, реконструкция ийизвай чкаяр ва строительство. Идалай гъейри, цӀинин йисуз чи авазва реконструкция высоковольтной линии 10 киловольт, подстанциядилай физвайди Кьурагьиз. Гьамани куьтягьзава, цӀийи линияр тухвана, столбаярни полностью дегишарна. Санлай къачурла, электрификациядин проблемаяр гзаф авазва, гьам са йисуз гьал жезвач а вопросар. И программада авайвал кьилиз акъудайтӀа вири мероприятияр, 25-лагьай, 24-лагьай йисаралди чи районда вири куьчеяр, вири хуьрера дегишарда и чна умуд кутазва дуьз вичи закондихъ галаз кьадайвал, напряжениени жеда вичи дуьз къайда, и аварийный отключениярни хъжедач. Алатай 2020-лагьай йисуз квай пулар вири полном объёме кьилиз акъудиз хьанвач, вучиз лагьайтӀа чаз чизвайвал пандемия, вири мирда авай пандемия, гьам багьна яз, гьана тавур кӀвалахар, гьабур чпи къведай йисариз гьам кутан кьван хъийида лагьана. Цин патахъай лагьайтӀа, проблема авайди цин патахъайни. Чна вучун, 20-й годдиз авазва государственная программа комплексного развития сельских территорий, ина кутунва Кьасумхуьр, им самый еке хуьр я, центрни я райондин. Гьа программадай кутуна хьиз, чаз акваз гатӀумна, исятда цин цӀарар вири куьчейрай атӀуз тухузва. И алай 2020-лагьай йисуз гьамани акьалтӀарда лагьана гьахьтин производственный организация строительства авазва чаз. Идалай гъейри республиканский программайрик квазва, пуд хуьр мадни кутунва, исятда гьабурун Курхуьр, Новомака, проектно-сметная документация куьтягьна хьиз, экспертизадиз сдаватьнава. Ортасталди проектно-сметная документация на стадии завершения, гьамани экспертизадиз сдаватьдайди я, и последующем гьабур строительство гатӀумдайвал. Рекьерин, автодорогадин патахъай лагьайтӀа, чаз поручениедал главади постановление кьабулай чна утвердитьнава программа «Моя улица самая благоустроенная». Ана авазва гьар жуьредин вичин критерияр, гьикӀ участвоватьда, ни выигратьда, вири кхьена хьиз, а программани чаз авазва, гьана 2019-лагьай йисалай гатӀумна чна программада кьабулзава заявкаяр. 19-лагьай йисуз чаз атана пуд заявка, асфальтироватьна куьчеяр. 20-лагьай йисуз чаз атанва пуд заявка мадни, ана чун чкайрал фена килигайла вири критерийриз соответствовать ийизвачир, кимивилер ама. Гьабур чна лагьана гьа куьчейра авай собственникриз, гьабурни акъуд чун са неделядай фена килиг хъийида. И гьанани хкяда чна куьче гьим асфальтироватьда и программада. Мад лагьайтӀа, жеда чага авазва республиканский программара «Безопасные качественные дороги», да, алатай йисуз чна чи Кьасумхуьр, Шихидкент, Зухурбадкент 0,60 километрда авунва капремонт, 2 километр асфальтироватьна, 1 километрда гравироватьна. Къведа и йисуз 3 километр гравирование мад квазва. Съезд Мамраш Ташкапурдилай Цумурдихъди кьудла ругудалди 2 километр гьаман асфальтироватьна. И Советский хуьруьн къекъуьдалай Кьасумхуьруьхъди 10 километр асфальтироватьна, къирцан куьтягьна, къведа и цӀинин йисуз 5 километр кутунвай тир, гьамани кьвед лугьузвай чна, чи тӀалабунар чна ракъурна правительстводиз, 10-лай 15-далди полностью асфальтироватьнава, вучиз лагьайтӀа участок лап чӀурузва, социально важный объектарни авай участок я, гьакӀ хьайила чпи кутада лагьанва, окончательно чаз на 21-й год гьихьтин мероприятияр фидатӀа хтанвач, чна ДЭП-дин руководителдихъ галаз чирайла, и гьафтеда куьтягьна, къведай неделя чаз уже чир жеда гьина гьихьтин кӀвалахар ийизватӀа. Идалай гъейри, тротуарар Сардархуьре, Сийидхуьре, Сийидкентда тротуарар авуна, пешеходный переходар, школайрин патав гьахьтин кӀвалахарни авунва. Отчётар федеральный службайриз, министерствайриз, ведомствайриз чи отделда гузва вахт-вахтунда. Отчётарни кьадар авазва чаз лап гзаф. 17 отчёт только жилищно-коммунальное хозяйство рекьяй ава, ирид отчёт чаз архитектура, строительство ава, исятда мад глав архитектура отделиться хьайила Минстройдикай, генани отчётар гзаф хьана чаз гьа рекьяйни. Вахт-вахтунда гузва, тӀварар за инал гила абуру кьадач, ам отчёт авазва. Ахьтин задержка хьанвай са отчётни авач. Вад чилин вахтунда гахкана, чи план чна перевыполнили. 9900 тысяч квадратных метров эцигнавай тир чаз, чна 11 021 квадратный метр гахкана. Гьамани чи гуьзчи вилик квазва. Отопительный сезондизни дуьз гьазур хьанвай, вичи герек тир вири постановление бинедаллаз кӀвалах тухвана, объектар жилищно-коммунального хозяйстводи, тепло, электроснабжение, газификация вири штатный режимда физва, ахьтин аварийный ситуацияр авач, гьа вопросни чи гуьзчи вилик квазва. Инал субботникрин патахъай, амма твёрдые коммунальные отходы гьикӀ физватӀа кӀвалахар, и схемы, реестры, генеральная схема очистки территории, амма Шихзаги Гаджимурадов, зи заместитель, гьадакай куьрелди исятда лугьуда. Заз и лугьуз хьиз кӀанзава протокольное поручение патахъай, главади. Чаз фейи йисуз са кьадар протокольное порученияр ганва, инал за лагьайвал, 1260 адакай 95 протокольное поручение атанва чаз главади. И напрямую отделдиз атанва обращение. 1260 общее письморикай. Ва куь тапшуругъарикай язва 95, куь протокольное поручение. Ну, чна вири абур чна охватитьнавач, ну, под 100 авазва поручение. Амма абур чаз гьакӀа отделдиз напрямую атайбур авазва, обращенияр, устный, письменный, гьар жуьредин услугара. ГьакӀа телефонра са югъни авай туш атана хьиз ихьтин обращение, заявление, спорный моментар жезва гьана. Вучиз лагьайтӀа чи отделда жилищно-коммунальное хозяйствони еке направление, объём еке, гьакӀни архитектурани. Постоянно напряжение авайди я, садни яб тагана, дуьз жаваб тагана, бейкефдиз рахкурзавай туш, вири гъавурда тваз алахъзавай чна. Телефондани, атайлани, устнани, письменнани. Протокольное поручениерикай эхиримжи СПиК СДК-да газ экв авач лагьана чаз поручение авай тир, электрификация вахтунда восстановитьна, газификациядин патахъай вири авуна, исятда счётчикар дуьз кьазвач лагьана, гьабур дегишар хъувун кӀанзава лагьана, глава поселения контрольда алазва, гьам йикъара дегишарна хьиз, гьамани гьазур я газ кутаз. Татарханхуьре СДК-дани электроснабжение авачиз проблема авач, чна чирайла гьана электропроводкада обрыв аваз, монтёр гъана гьа вопросни сниматьна. Муькуь мемориальный комплекс авай тир Скорбящий мать, фейи йисуз ахъая, гьанал поручение авай тир чаз постоянно газ жедайвал, кудайвал. Гьа вопросни Асамудин Алиевич контрольдик квазва, герек чарар кӀватӀна, са вацралди гьа вопросни решатьда чна. Маса атай газификацияра, электрификацияда, водоснабжениеда, рекьер-хуьлер, вири вопросар садни чна килиг тун тунач, абур вири жавабар ганва. Ну, конечно, амазма, кьилиз акъат тур поручениярни авазва чаз, абур са чалай аслу тушир, правленияр, отделар, поселенийрин кьилерилай зависит яз, абурни чна и йисуз акъудда, вири кьилиз акъудда. ФИАС ГИШ ЖКХ-дай авай тир чаз порученияр, гьабурни авай проблемаяр чаз, хуьрер тӀварар дуьз авачир кьвед-пуд хуьруьн. Са хуьруьн авазма вопрос, гьам несоответствие лугьуз, исятда а вопрос чи гъиле ава, муькуь Герейхановский, абур Мамрачар дуьз ацукьнава, адресный-хозяйственный дуьз я. ГИШ ЖКХ-дизни вири заноситьна абуру кӀвалер, герек тир вири адресообразующий объектар авазва. Гила амайди чаз исятда мониторинг ава, гьана кӀвалер ацукьарна двойникар ава, адресар ихьтин дуьз къвезвай вопросар ава. Гьабурни главайрихъ галаз, газовый управлениедихъ галаз гьабур заинтересованный, чна гъиле аваз куьтягьда са вацралди. Перепись населениедиз герек кӀвалах чна фейи йисуз тухвайди я, вири системайра герек тирвал ацукьарна, вири информация дуьз хьайиди. Маса ахьтин явно нарушенный ихьтин срокар письмайри чаз авач. План и йисан, инал за куьрелди лагьана, вири мероприятияр чаз авач, чна главадал агакьарнава, гьа пландин бинедаллаз чна кӀвалахар кьиле тухуда. Чи патай чаз гила, чаз ихьтин проблемный вопрос тир, гьана чи отделдиз ихьтин рабочий инвентарь, кресло хьуй, гьана ихьтин шкаф хьуй, гьахьтин вопросар амаз хьайитӀа чаз гьабур ганайтӀа хъсан тир. Штатное расписание чаз авай тир 20 лагьай йисалди, майдалди, главный специалист гьамани вучиз ятӀа ведущий авуна, адакай гьамани тӀалабун я главный гун хъувун. И жез хьайитӀа са транспорт, гьам гила виридаз кӀанзавайди. Хьана транспортни чаз пис тушир, фидай-хкведай чкаяр гзаф ава. Гьар къуз выезжаться жезвай чун, кӀвалер эцигзавайбур, муькуь незаконный объектар, жалобаяр къвезва, гьахьтин вопросра. Ну, мад лугьудай гафар авани квез? Отделдин работник. Нариман Шамсудинович, субботникрани, мусорни, хабар авур мусорани, гьа, гьабурун вопросар чаз. выступление кӀанзавай са бицӀи хьтин. Фейи йисуз чна кьуд субботник тухванва отделди, Виталий Грамудиновичан гуьзчивилик кваз. Абурукай кьве субботник гатфариз тухванва, кьве субботник осенью тухванва, гьабур уже зи ятӀа вилик квазва порученияр. Куьне ганвай порученияр квехъ галаз согласованный, процентов 70 абур выполнятьнава, выполнять тавунвайбурни авазва, недавно квез информация вири гайи тир. Гьабурни кутазва исятда гила ийизвай озеленениедин вопрос ава в основном. Яни гьабур гила март вацра ятӀани, февраль эхирдай ятӀани, гьа вопросни кутада, яни кимивилер ава. И цӀийи мад вуч абур аватӀани, гьабурни изучатьзава исятда. А так, вири хъсандаказ кӀеле фенвайди я, яни субботникра явно ихьтин отличиться хьанвайбур Герейхановский сельский поселение, Касумкентский сельский поселение. Авурди. Куь отчётдикай хабар гузвай. Ахпа мусорный вопросра чи тӀада федеральный программада, республиканский программада 62 площадка квай тир, и са хуьр освещение квай тир, гьабурни авунва, и обустройство площадок накопления такого, гьана чаз са подрядчикдихъ галаз проблемаяр аваз, ада вахтунда ийиз абур авазва, гьабурни на прошлой неделе практически вири хьанва, материалар вири чкадал ала, кӀвалах исятда вилик физва, са кьвед-пуд юкъалди гьа вопросарни вири куьтягь жезва. Мад са вопрос ава, Нариман Шамсудинович, ихьтин письмо авайди я, идахъ галаз куьн ознакомиться хьана, куь направление. Гьадаз геж хьанва, Нариман Шамсудинович, это на 22-й год. Абур сдаватьна кӀанзавай тир чна, заявкаяр гана кӀанзавай тир, а заявка готовить хьайила, проектар кӀанзавай, экспертиза кӀанзавай, зелёнкаяр кӀанзавай чилерин. Ам вучиз ятӀани ганвай поручение кьилиз акъатнавач, это практически реально пул гузвай, пулун такьатар куьмекдик гузвай райондиз программа язва, гьада кӀвалах кьиле фенвач виликдай. Чи отделдиз ганвай туш ам поручение. Ну, ам ихьтин райондин кӀвалах вилик физвай поручение. Виталий Иванович, чи доклад авуна, Нариман Шамсудинович, ну, кӀвалахарни, ибур вуч лагьайтӀани эхир вахтара агалкьна, отделдихъ, работникрихъ, вообще санал администрациядихъ хьиз гьабурухъни агалкьна. Авай лагьайтӀа чи объектар эцигнава, строительный объектар, вири нормаяр нарушатьна, икьван гагьда хтанвайди администрациядихъ хивез, виридаз кӀанзавай разрешительный документар вахтунда къачун тавуна. 70 йисан вилик гана, а вахтундани са кӀус са чарчел яна хьиз, гана инал сельсоветдиз са гъвечӀи распоряжение акъудна ганвай тир. И месэлаярни лап четинди ийизва. Гьелбетда, инал адаз разрешение гун патал са вахтунда чавай гуз жедай туш, са шумуд йис алатна муькуь кӀвалахар абур. На арзадин месэлаяр хверда-хвердавай гзаф жезва. Общий санлай вахтунда отдел кӀвалахзава. Компьютер ава, кабинетар авазва, инал вегьенвай месэла инвентарь хьана, гьабурни чна фикир гуда, гьа кӀвалахарни ийида. За основной акъвазиз кӀанзава кимивилерикай, Нариман Шамсудинович. Виталий Грамудинович, квез ганвайди куь хиве архитектура, строительство и жилищно-коммунальное хозяйство. Са вахтундани ам жемир, лугьумир, фена са чкада проверка на сельпоселениеда. Допустим, авани чаз фена выездной ийизвай тир аку практика, практиковать ийизмач а кӀвалах. Фена хьиз гьана рейдовый мероприятие тухвана, жув кьиле аваз, работник кьиле аваз, телевидение кьиле аваз, и мусорный, санитарный состояние гьикӀ ава, озеленение вопросар гьикӀ кьиле физва, рекьер месэлаяр гьикӀ ава, глава сельпоселения галаз а кӀвалахар авуна хьиз, квай тахсирар къалурна кӀанда телевидениеда. Куь чна и кьуртӀа, абур арабир жезва ман, зи рикӀел Мустафа Базаров садри фи вахтунда спикер сельсоветдихъ, ана ихьтин месэлаяр хьана. За советдиз лагьайди я, квез куьмек гуз атанвайди я. Глава села хуьруьз куьмек гуз атанвайди я, хъуртарни, гадарни, ата вацӀун кьерерни, хвалар кьилерни, анал тамун къерехарни кьацӀанваз гьи къайдада авай тир. Гьахьтин участокар снимать гзаф амазма. Стихийный ихьтин абур гзаф ама. Ахпа гьа патай халкьдихъ галазни ихьтин хуьруьн къене тухвана кӀвалах. Гьабур советдиз куьмек я, абуру аквазва авай месэлаяр. ГьакӀ има и кӀвалахдани ман кӀвалах. Муькуь стройкайрин патахъай. Гьелбетда, лап ам зайифзава, зайифзава, квез ихьтин куьмек кӀанзавайди самовольный стройкаяр, забор хьана, чаз аквазва трассадин къерехдай. А внутри хуьруьн къене лап гзаф авайди. За инал куьнахъ лагьайвал, 3 метр къециз экъечӀда, 1 метр къенез хъфидач. Гьа кӀвалахар хуьруьн къенера гзаф ава. Хуьруьн къенера авай абур, рекьер, абур, вирида чизвайди кьунвай цагъамри. Къайда хьана кӀанда кьван. Столбаяр кьунвай кӀанер цагъамри, трансформатор кӀанер кьунвай цагъамри, вуж иеси? глава села, электросеть, ахпа маса ихьтин, эгер кӀвалер эцигнавани, кӀвалер эцигнавайди, гьада сетка яна, къайдадиз, порядок хвена кӀанда кьван. Има ви патай куьмек я сельпоселенийриз. ГьакӀ има гьа и кӀвалах авуна кӀанда, вердишарна кӀанда инсанар. Михьивилихъ вичин 12 сотых ганвай, 10 сотых, гьам къайдада хьана кӀанда, гьам ограждение хьана кӀанда, гьам михьиз хьана кӀанда. Ахпа, ну, инал ама Ярагьмедов алач. Гьелбетда, зун гъавурда акьазва, гзаф ихьтин месэлаяр чи административный штрафдин къахчуна. Ну, маса участковыйрихъ галаз, муькуь абурухъ галаз чавай кӀвалах тухуз жезва кьван сельпоселенийрин къенера. Къванер хьана, къум хьана, маса строительный материал хьана, гьабурун предупрежденияр, абур. Ишлемишзава полициядин къуват. Полициядин работникар исятда хуьрера къекъвезва, ваз аквазва кьван. Йифизни къекъвезва, юкъузни къекъвезва, кӀвалахал къведайла акъвазарзава, проверка ийизва, гьабуруз еке къуват ава. Ишлемишзава, гьабуру гьар йикъани ама кӀвалахра ама, и направлениедани кӀвалахра. ГьакӀ има гьадазни еке тир внимание це. Ахпа мад за икӀ лугьузва, взаимодействие сельпоселенийрихъ галаз, умиздихъ галаз хкажа. Чарх тӀа вахтунда анал кхьенва Алексееву к исполнению, ана ва умиз ава, зун ава, муькуь юридическое дело. Гьа а къуват куь ишлемишзава муькуь структурайрихъ галаз. Ахпа арабир чарх тӀа вахтунда куьне садал, муькуь садал деларам ийизва, а вахтунда за икӀ ийизвай, кӀватӀна хьиз лугьузвай, исполнитель вуж я, гьада исполнять умиз гана къачуна хкваш. Правовой отдел и рекьяй квевай ишлемишда, чаз аваз специалистар, грамотный специалистар я. И рекьерай ишлемишиз ам жеда. Ахпа, гьелбетда, исятда, Нариман Штинович, водоснабжениедин вопросар ава. Вири ихьтин халкьдин дуланажагъ хъсан хьун патал гьа кӀвалахар вири куь отделдибур я, Виталий Грамдинович. ГьакӀ има куь жегьил специалист, заз чизвайди куьне кӀвалахни дайди, кьилизни акъуддайди, водоснабжение месэлаяр, санитарный зонаяр, Роспотребнадзордихъ ва гьа месэлаяр гзаф сельсоветри кьиле тухун тийизвай кӀвалахар я гьа рекьяй. За квез авай лугьун. Гьабур кьиле тухуз тур кӀанда. Гьа месэлаяр ихьтин авай вахтунда повесткадал са обсуждение хьана кӀанда гьа. А флан хуьре физва, муькуьбур кьилизва. Гьабур авун кӀанда. Ахпа ППЗ-яр, ахпа генпланар, схема территориального планирования, гьабурни чна алатай йисуз авуна, ну, гьелбетда, кьилиз эхирдал фенвач, абур алахъна исятда гадара ийизва, Нариман Стинович, абурни исятда согласование правительстводихъ, муькуьбурухъ галаз, ахпа тӀимил-шимил дегишвилерни таз кӀанзава, гьабурни иесири выходить жезвач, ана са кьвед-пуд поселениеди ошибкаяр хьтинбур кваз, ну, гьа кӀвалахарни авуна кӀанда. Ну, ихьтин куьмек квез, поселенийрин, муькуь отделрин патахъай, мад патахъай заз чиз жеда. Ну, исятда, Нариман Стинович, инал гила муькуь Мейлан ваз хьаначни приказ? ЯтӀа. Ну, на работникар ана алач, гила отпускда авайди гьабурни ава. Ну, гила кьабулайди отпускда ава. Ва отпускда ава, муькуь руш я. Руш я. Мейлан ваз адаз ГПЗУ полигонди гьа поручение ганва, эльдар срочный вопрос яз ам кӀвалах авун. Амма тадинал гила герек. Ничего, муькуь работник ина хьана кӀандач. Аз вич куьне. Амма за икӀ лагьана, штатное расписание все работники. А тадин именно, куьне я администратор жез. Ви отдел, ви работник. Муж, ви работник туш? Я знаю. Вы есть туш отделди? Это как понять? Что за колхоз уж? Что за колхоз? А тад за вен вучиз гьакӀ за выяснить за квез. Ну, выяснить я гила, цӀийи работник, наверное, гила, гьакӀ има гьар работникди закрепить я, амма санитарное состояние, муькуь благоустройство, муькуь вопросар, и гьар юкъуз хабар кьун хьиз, ихьтин ответственность хкажа. Ответственность хкажа. Чи программа иштирак авуна кӀанзава. Исятда программаяр ава, чи гъил кьуртӀа главы сельпоселенийри мадан иштирак ийизвач. Авур чи программайрини гьанани чпин арадик там аваз дуьз кьилиз акъуднач. И скважинар патахъай авайди чи по линии Министерства сельского хозяйства программа иштирак авазва чаз гьахьтинбур поселенияр. Ну, на фена чун Кьасугъа вообще михьиз булах авач, кьуранва. Ана скважина яна кӀанзава цӀун къене, хуьруьн къене скважина яна яд акъатзавач. Ана специалист хьана, 70 метрдиз фейи яд жезвай туш лагьана, ана кхьей бур кӀанзавай. ГьакӀ има гьа ци месэла, Виталий Грамдинович, вири поселенияр ава. Основной чи гуьне пата поселенияр ава. Ну, и кӀвалахар, амай кӀвалахар куь контрольдик хьухь, ам я четин я месэлаяр, вахтунда лугьузвайди, Нариман Стинович, Виталий Грамдинович лугьузвайди, и месэла за жезвач, и кӀвалах завай жезвач лагьана. Ви ихтияр авачиз садани гьич къван эциг тура. Инал йикъара хьайи месэла кьван ваз чида. Эхир за выходнойдиз вегьена хьиз лагьана за, ни алукьна эцигнавайди. Зун алукьнани вита, ва на вучиз эцигзава, вучиз алукьзавач, им центр я, ви шей чарин территория эцигмир, хутах, им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, эцигдай вахтунда заранее согласовать я, ваз разрешение кӀанда объектдин, анал эцигдай вахтунда, капитальный тушни, ам эцигнавай тир са, къахчуна лянада. Гьич къван-къван цел эцигна кӀанзавайди, вучиз лагьайтӀа гьа кӀвал эцигиз кӀанзава ихтияр кӀанзава. Гьадан къуншидихъ галаз гьикьван спор жезва. Постоянно къуншидихъ галаз спорар я, забор икӀ хьана, зи чил кьунва, зи рехъ кьунва, инал хуьрера 20-30 сан вилик чеб Махачкъалада кьунвай рекьер, абур исятда арадал къвезва. Спорный вопрос. ГьакӀ хьи, вахтундамаз и абуруз фикир це, гуьзчивилихъ къачур и кӀвалахарни. Гъавурда кьуна. Шумудра алатай йисуз телевидениеда рахана, Виталий Гаврилович, гъавурда туна. Шумудра рахана куь телевидениеда, законри гъавурда тунва. Генпланри, территориальное планированиеди, дерди-балайри, куь вилик квай мажбурнамаяр гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа. Шумудра рахана, шумудра передача тухвана, шумудра авуна куьн. 12 лагьай йисуз чна вад-ругуд авун, кьве круглый стол хьана, сад атана, рабочий кабинет хьана, кьве выезд хьана. 2020 лагьай йисуз пуд сеферда хьана. Ну, гила и пандемия ам яз, ахьтин чаз чи планда авайвал, чавай кӀвадайвал ийиз хьанач, цӀи чна вири герек тирвал давамар хъийида, планда авайвал кӀвалахда, рейдарни ийида, и вичи по телевидению выступление жеда, инсанар гъавурда твада. Заз лугьудай маса дерди-бала, гаф-чӀал авани квез, Виталий Гаврилович? Маса ваз гила лагьай вопросар маса ихьтин авач. Гила за квез ихьтин суалар гун. Куь кӀвачел тапшуругъар тӀимил туш. Куь кӀвале авай, куь кӀвачел авай кагъазарни тӀимил туш. Ни 18 лагьай январдин, 21 лагьай январдин контрольдик квай кьве кагъаз ава куь кӀвачел. Вучиз гьялнавай туш? Им цӀининбур. Шазванбур куь кӀвачел амай кьван сад, кьвед, пуд, кьуд, вад, ругуд, ирид кагъаз ва тапшуругъар. Месела, са тапшуругъ ихьтин тир, за квез кӀелин. От директора на поселковую школу о самовольном захвате части территории школы собственниками домов. Схема размещения рекламных конструкций на территории района. Об открытии улицы Герцена, обращение Ибрагимовой о прокладке канализационных труб по улице Агасиева, планы проведения субботников, дорожная карта по подготовке генплана села Хпуьхъ и тапшуругъар. Эгер куьне абур гьялнаваз хьайитӀа, куьне абур кӀвачел кьуна кӀанда. Са бязибур куьне гъиле кьуна гьялнава. Аквадай гьаларай абурун жавабрал зун рази тахьана хканвайди. И кӀвачел тун дуьз туш. КӀвачел тапшуругъар тун дуьз туш. Кагъазар тун дуьз туш. Я гьабур гьикӀ гьялнаватӀани, гьялзавачтӀани, лацмиш инал куьне ихтилатар ийизва, куьне абуруз тапшурмишзава, абур вири куь хиве авай месэла я. Им дуьз туш, гила къачун чна абур, тапшуругъар, шазванбур. И ЦРБ-да очистнойяр авачиз вири вацӀуз физва. За квез лагьайди предложенияр це. Главадихъ галаз санал. Им са квез къвезвай ам туш, тапшуругъ туш, квез ганвай туш, квез ганвайбур кьилди им тӀимил я, квез ва маса чи идарариз. Заз я информация авач чна вуч ийизватӀа, са вуч ятӀани авунва, трубаяр акъуднава, гьа информация кьванни гана кӀанда куьне. Гузвай тапшуругъ я им администрацияда, бес тапшуругъ жаваб гана кӀандач. Къачун чна топливно-энергетический комплекс социальный объектрин. Лимиты, замена котлов и так далее, и так далее. Куьне Шихбабаева, Оруджева гьялна кӀанзавай месэла тир. Ина вуч авунва? Счётный палатади гайи актунал куь рази яни, лимитрихъ галаз куь рази яни, авуна гьисабна са школа, санал ЖКХ-дин структуради, бес и кӀвалахар авуна кӀандач. Конкурсдин нетижаяр яхъ лагьайди за, моя улица самая благоустроенная. Гила бюджет кьабулдай вахтара конкурсдин нетижаяр гилан кьабулнавач. Кьабулун патал я комиссия тешкилнавач. Чкайрал фена куьне зи патав жаваб ганвач, ни и куьчеяр икӀ авунва, ина ихьтин къайдаяр ава, конкурсдин шартӀар гьялнава, гьялнавач, авач. Бес дуьз туш, юлдашар. Эквер хкудунар. Вири умумиламишна эхир зун мажбур жез квез къвезвай единый диспетч службадай вири умумиламишиз, квев агакьариз, квелни муталибавал. Куьне абур папкада гьазуриз, ахпа чна правительстводиз кхьидайвал. Маса чара хьанач заз. Ахпа ана гьа и группада, ЕДДС-дин, я куьн авач, я управделами авач, или общий отделдин руководитель. Авани куьн? Куьн яни авач? Главаяр яни авай туш? Главаяр кутаз тунач. Бес квехъ галаз алакъалу я эквер, газар хкудунар? Бес квез чир хьана кӀандач, куьне реагировать авуна кӀандач. Картографический материалар гьазурнавай тир Мамедьяровазни Алисеноваз, авунвач. С наименованием улиц информация ганва, гьанани аквадай гьаларай тамамди хьанвач, Виталий Играмудинович. Гьам Кьасумхуьруьн иллаки квез, Абдулазизоваз, Бабахановаз, Исмаиловаз, ибур вири тамамдиз ахтармишна тӀварарин патахъай. Имани куь кӀваче ава, амазма. Аквадай гьаларай им тамам хьанвай хьтин туш. АтӀа ни къе ахтармишай месэла. И СтӀалрин тешкилатар, хуьрерин ва КӀварчагъ патай, фидерин патахъай. Шумудра къарагъарзава месэла. Гьам гьикьван я адан къимет а фидер эцигун? Вуч авуна кӀанда? Тамам жаваб заз гилани авайди туш. Шумуд йис я, кьвед-пуд йис. Куьне лугьузва чна кӀвалах ийизва. Чна лугьузва чна ийизва ихьтин кӀвалахар. Юлдашар, ибур гьялна кӀанзавай месэлаяр туш. Проект санитарной защиты, Исмаилов, Алисенов, Оруджев. Электрический хозяйстводин инал РЭС-дикай, заз къе яб гана за совещаниедал. Заз аквазва, куьн сана, РЭС сана, главаяр сана, икӀ кӀвалахиз жедай туш, юлдашар. Куь арада алакъаяр авач. Куь арада куь са служба хьана кӀанзавайди. Райондиз къуллугъзавай са служба хьана кӀанзавайди. Эквериз талукь яз хьайитӀа дерди-бала, гьа жигьетдай, газдиз талукь яз хьайитӀа, гьа жигьетдай. Квез исятда тамамдиз и райондиз шикил авач, гьина четин гьалар арадал тун мумкин я, гьина ремонтар авуна кӀанзава, гьина бесхознаяр я, гьина муькуьм я, тӀам я. Квез гьи рекьяй хьайитӀа, наверно, мазни, куь гъилик картани хьана кӀанзавайди я, электрический хозяйстводин, газовый хозяйстводин, мелиорациядин, вучиз лагьайтӀа архитектура, ЖКХ, ибур куь тупламишна кӀанзавай идара авай туш. По поводу выпаса скота. Иесивал ийиз хьанвач. Правила благоустройства. Ну, дуьз лугьузва Лацибдинович. Абу Лацибдинович, куь кьиле аваз авуна кӀанзавайди куьне са кьве рейд. Милициярни желбна. Гьана АхцӀугърин ятӀа газдин месэлаяр авай тир, адаз баллонриз къачузва. Гьадани тапшуругъ заз акунвач, я Алисенов, Лацибдинович, куь гуьзчивиликай месэла я. Меслятар вач лагьай тир, а халкь адал амун патал, таъминарун патал, баллонрал алай газрал, гьикӀ ийизвайди, вуч ийизвайди. Бес чаз чир хьана кӀандачни районда, гьи халкьди ишлемишзава газ баллонар, гьинай къачузва, къимет гьикьван я, вуч ийизва, чавай вуч кьезилвилер жеда, куьмек гуз жеда. Ибур ЖКХ-дин месэлаяр. Картайрин патахъай, Сулейман-Стальского района. Территориальное планирование абуру авурла, са шумуд картаяр авайди. Гьабур заз чидач квез а материалар авани, а вахтунда куь тушир руководитель, авачни. Гьабурун патахъай вуч ийизвайди, чаз вири рекьерай картаяр хьана кӀанда, гатӀунна мелиорациядилай, хкечӀна газификациядилай, транспортный, вири-вири месэлаяр. Гьа картаяр ахтармиша, гьабур дуьз авунвани, дуьз авунач, закатса, вуч дегишвилер хьанва. Гьа рекьерин патахъай, республикадин рекьер гьибур я, чи рекьер гьибур я, федеральный рекьер гьибур я, гьабурун гьал гьикӀ ава, шумуд муьгъ ава, шумуд гьикӀ ава, ни балансда ава, ни балансда авач. Минстройда программаяр ава, инсанриз гузвай кӀвалерин, сертификатрин, пуларин. Гьа программайра, са шумуд программа ава, чи районди иштиракзавач. Саки иштиракзавач. Куь рикӀел аламатӀа, цӀийи шадалди чна кьве касдиз, пуд касдиз гана сертификатар. И муькъуьн патахъай квез умиздиз лагьай ихтилатар. Паркарин патахъай, инал, заз чидач, ам куьне ни кхьенвайтӀа, ну, вуч авунайтӀа. Главайрихъ галаз, ну, паркар эцигнава. Ну, гьанавай перепилагар, аялрин качелияр, муькуьбур, тӀабур хана. Хадайди ма, аялар авай чкада. Муькуь сенкебурни кьахзава, хазва. Бес ибур туькӀуьриз туна кӀандач. Бес чӀурзавай чкаяр, заз лагьана главадиз, экуьнахъ столдал докладной хьана. И паркар икӀ ава, къведа са независимая оценка. Бес чаз биябур, чун биябур жеда, чаз гаф къведа. Бес и кӀвалахар лагьана кӀандач. Ахпа чаз хабарни авачиз атана Махачкъаладай фена паркариз килигна, чи вилик эцигнава вири татугайвилер, нукьсанар. Бес ибур куь контрольдик хьана кӀанзавай кӀвалахар туш, УКС-дихъ галаз санал. Аниз килигна за авай гаф лугьун, кӀвалах ийизва, за кӀвалах ийизвач лугьузвач, но месэлаяр арадай акъудна кӀанда, юлдашар. Ахпа ихьтин тӀалабуни ава, главайрин кӀвалахдиз къимет гун. Абуру вилик эцигнавай месэлаяр, ина квез ганвай тапшуругъар са пай главайрихъ галаз алакъалу я. Гьам куь отчётда заз акунвач. Гьи главади вичи вилик эцигнавай мажбурнамаяр куь отдел яз, ЖКХ-дин, архитектурадин, куьне курироватьзавай отдел яз. Гьи хуьруьн тешкилатди гьялзава, гьи хуьруьн тешкилатди гьялзавач. Информация авач, за тӀалабна ихьтин информация гьазурун. Ва эхиримжи месэла, гьар са отделди, управлениеди гьахъ гьисаб ийидайла, чпин меслятар, теклифар техникадин, машиндин, инвентардин хьана кӀандач, гьабурни хьана кӀанда, гьелбетда. Ну, кӀвалахдиз килигна къиметни гана кӀанзавайди, чун килигда месэлайриз. Ну, кӀвалах хъсанарун патал меслятар хьана кӀанда. Гьакъикъи шикил гана кӀанда районда авай гьалдиз. Чпи пак туна кӀанда. Са гайи тапшуругъар гьялна кӀандач, гьар са отделдиз, управлениедиз, гьар са работникдиз вичин регламент авайди. Гьелбетда, алатай йисарихъ галаз гекъигайла бегьем кӀвалахар тухвана. Са шакни алай туш. Лап бегьем кӀвалахар тухвана. Нетижаяр таквадай кӀвалахар я ибур, вири ийизвайбур. Чарарал я, генпланар хьуй, ППЗ-яр хьуй, ППТ-яр хьуй, инал лагьай ихтилатар хьуй. Са шакни алач, бегьем кӀвалах я им. Специалистар, пешекарарни чаз авач. Чаз хъсан строителар авач. ЖКХ системада гъавурда авай инсанар авач. Градостроительный закон чизвай, гьам кьилиз акъуддай инсанар, итимар авач. Чаз архитектурное образование авай са Алисенов я. Зун гъавурда авач, четинзавайди. Бес сад-садаз куьмек гуз, сад-сад кӀеверай акъудиз, гьакӀ хьайила нетижани жезвай туш. Ибур вири, Виталий Грамдинович, протоколдик кутуна, гьялнавай месэлаяр куь фикирдал гьялнаваз хьайитӀа, арадай акъуд, кӀвачел акъуд. Гьял тавунвай месэлаяр, инал за лагьайбур, за гьакӀни квез гьар юкъуз телефондай зенг авуна лугьузвайбур. За чидай гьалда ина хьтин чӀехи срокар кӀанзавай сад-кьве тапшуругъ я авайди. Амма абуруз вини кьил варз, кьве варз, гьакӀ герек къведа. Гьардал тапшурмишна куь работникрал. Нел гьи тапшуругъ тапшурмишнавайтӀа, низ куьне буйругъ ганвайтӀа, ни икӀ гьялнатӀа, заз къалурун тӀалабда. Гьахьтин фикир ава заз, гьахьтин ихтилатар ийиз кӀанзава.